Hai teman-teman, baru video diputus ya. Begitu saya mau masukkan kamera ke tas, nyatanya di sini bau wangi lagi. Makanya videonya saya lanjut. Bau wangi lagi. Wanginya wangi parfum pria, teman-teman. Tapi saya nggak pakai parfum. Saya nggak suka pakai parfum. Ya, bau parfumnya parfum pria, teman-teman. Tapi nggak ada apa-apa, belakang tuh sangat gelap, maaf ya nggak ada senter motornya, saya cuma menggunakan senter motor. Bau parfum pria, teman-teman. Tadi pas di HP atau kameranya pas mau dimasukin ke tas, nyatanya bau parfum pria. Akhirnya saya berhenti nih, saya tunggu, kirain ada nongol di atas pohon. Daun bergoyang, mungkin kena angin ya, tapi nggak ada bagundo atau apa, nggak dapat teman-teman, nggak ada apa-apa. Wangi, nggak tahu tuh, nggak tahu sih parfum tumpah atau apa, nggak tahu, tapi parfum pria, teman-teman. Mending ya, itu bau-bauannya ngenakin terus. Di sana bau wangi gitu. Saya muter-muter kirain wangi bunga, nyatanya nggak ada bunga. Terus ada putih-putih, nyatanya bukan pocong atau mbak kunti, cuma karung. Di sini wangi lagi, wanginya wangi parfum cowok. Akhirnya video saya lanjut, teman-teman. Tadi pas sudah saya matikan, masukkan ke tas, nyatanya pas berhenti bau parfum pria. Gini-gini aja, teman-teman, membosankan. Udah nggak ada wangi-wangian lagi atau penampakan lainnya. Sudah ya, teman-teman, video dari saya. Bye bye.